Keere galtinoe. Ani Wondo Gennetete woradi Wotarunna Qacemu qawale gibirinnu ogeessaati. Kalaqamu jiro agarrayi gara rosiiseemmo ogeessaatina xa kowiicho kalaa Taaddesi Urgeessihu qaera ha'nayi hee'noommo. Keere galitto Taadde? Keereholla mokke. Kalaa Taadde techo ani atewa dawommohu dinyenke garinni dawommona hanni tenne ati xa chigginye seekkatenninna woynim chigginye loosatenniiti konne olliira egennamoottohuna konne loosate chigginye loosate hasiisawo udiinni maati maati kulattoera dandaatto? Maayye xa'moottoe gede umihunni hasiisanno uduunni xa kawiicho balaxe yawo baalemuyu kaa'lo hasiisawo. Baalemuyu kaa'lo egenno ise hasiisu uduumbaanni baalemuyu egenno balaxxe adhitto uduumbaanni baalemuyu egenno haadhe ka'eentinni baalemuyu kullohe garinni hasiissaa uduunne gamba assatto. Gamba assatto uduunnino maati? Dubbunni bushsha gamba assatto, shaafano akkaawete gamba assatto, akkaawete tattainohanna shamino bushsha haqqu lowiddaannu jala shammo bushshi dino? Hakku jalambuwa gamba assite koye gamba assitto uduumbaanni laastike hasiisawo, quxuqaaxonnita tee tummannita laastike hasiisawo, hattee laastikeno shiqishi'ratto, bushsha hakkoyeno mittee karsiisoottowa laastiketenni xaqaxxaqatto, hakkii xaqaxxaqitto uduumbaanni zare maraxatto, sammi yee di''ikkawo. Zare maraxitto uduumbaanni zareno maraxi'roottota wossanantino base moola mine woratto. Moola mine worte xa kuni minu leellaahena kunni mini giddooti zare heedhanno. Hattee zare woroottota zare maraxxe baalemuyu iggaza asse maraxino zare hattee haadhe wona qixxeessootto bushshi aana hakko worte ka'eentinni hakkiicho tugge ka'eentinni kaasatto. Hattootenniiti uduunne shiqqi assatto ha'rattohu uduunnu rai waannu zaretenna bushshaho kore babbaxxee bushshaati gamba assinannihu haranchu hakko kuleemmohe. Galaxxeemmohena xa konne ati betesewekki dhuka horoonsidhe ka'eentinni tenne chigginye bizaatetenni afalla''ayi noottona tenne chigginye afalla''atenni afi'rootto horo maati? Qolteno afalla''atto chigginye sirchise maati maatiro ise badde kulattoe? Eshi xa'moottoe xa'mora bergixi lowo geeshsha ani lowo horooti afi'roommohu kunni loosinni. Kunni loosinni Oombarralla mitte dirijjitera 4 kume giraaveella hire kaeentinni 12 kumeeti adhe saoommohu. Mitticho chigginye 300 birra hisaawinniiti yaate. Hakkiinnino sae saeentinni qoteho goonnete akkaawete manni koye giraaveella qaete caale assi'rannohuno adhanno birri agurrannaati. Kuni kayi betesawe ashshaashshalate lowote ashshaashshale anino lowo lawuxeeti afi'roommohu. Hakkiichinnino sae qaafe kaeentinni wolu wolu loosira hareemmote nafu xa kawiicho hiraa hamaddaye woreenna adheemmo saante xa kawiicho hedhannohu xa nafu mannu dayino hidhannohu kawiicho. Konne ikke daafira xa kuni adhannohu kawiilla adhaa fulaa ha'ranno anerano lowo worooti noohu xa ani giraaveella mito 12 kumi aleenni ikkaati kawiicho amarratoommohu. Paappaayye 6 kumi akkaawe ikkaaha amarratoommo. Sasenti madawe kune leeltaa nooe. Hakkii sae baarzaafe 2 kumi aleenniti amarratoommohu. Shifarrahonna Niimete yinanni haqqichono xa kune kawiicho jammareenna xa gawayaho iillishammora Nahaase agana ikke xeena ganaa wote xa mannu kaasira xa isino hakko qixxaaweeti noohuna xiqime'ya adheemmoti horo konnenna konneeti yinanni di''ikkino lowo xiqimeeti afi're kaeentinni dawommohuna togootenni yawo looso jammare loosu giddora e''e taxaqqaame ikke horoonsi're kaeentinni lawuxete aanaati noommohu yaammohera chaaleemmo. Xa wonaankunni kuloommena malawihe xa ki'ne bashsho uytine kultinanninke xiqime ninkera mullare labbawo. Xa kayinni hattee horoonsi'ne ka'neentinni xa wonaanku loworeeti mitto mitto coye kuloommohuna xa tee la''attoha geeshshi baatto shiima baattonni axxaqaallaye gawe'ya wo'mantenni xa ganummoro leyawo lamalawo kumi geeshsha alee hidhammora chaaleemmo. Gate'ya kaasi'reemmohuranna giddo'ya buxichira kaa'leemmoha agurranna. Xa danchahona kuloottoeri leyawo kume konni xibbe kaare meetire ikkitawokki baatto aaninni leyawunni lamalawo kumi birre geeshshaati afi'rattota kuloottohuna konni woxinni kayinni minikkira gawe heeshshokki woyyeessate xaqqa'mitanni noottona tini atera minikki xiqime ikkituha woyinim horo ikkituha ikkiro kuni xa ollaaho qarqarinkera bushsha agarate ledora nooha baattote bushshu shaqqille agarate ledora noohunni xiqimesi woyinim horosi maati yite ka'e gammatatto? Xa danchaho lowo geeshsha xa'moottoera qolummohero xa kuni loosoommo haqqi sase horo afi'rino. Sase horo afi'rino. Maati lawihe? Indewo shoole horo afi'rino. Maati lami umikki darajinni akkawaawete qaete gooxote caale ikkanno ciindille biinfille qaeteno biinfille aho. Hakkiichino sae qaafe kaentinni kuni haqqu xa tenne yannara haqqetenni maaho qarrahona giirateno xa giraaveellu kuni kaansoonni iimi maxatto wote horo shaqqille uulla aa hee'renni 2-3 agana giiratto giiraati isi afi'ratto hatte akkawaawe malammalte kaentinni raa assittoro. Hakkii sae qaafe baarzaafe mine mi'natto halashshatto loosi'ratto haqqeteno ikkitannohe lowo looso loossaho. Xa paappaya koye laittoro kayinni paappayu umisi addinni isi giddoonni 2-3 horo no kunni paappayi giddo. Maati noohu lawihe andeya uulla shaqqishaho. Hulattaa qole isi itatto sagalete. Soostaya mayi noohu lawihe xaginaateno afi'reho. Xa kuni paappayu intannihu lowo xaginaateeti afi'rinohu xa tenne xeena iskeeshshinohu dagge kultinoe kunni paappayi guddayina lowo xiqime afi'rino godowa mooshshahura da'muulchoho ikkannohura kuni paappayu lowo xiqime afi'reeteenna hattoo xiqime afi'reennati xa ninke kaanse ka'neenti xaqqa'minanni hee'noommo. Kuri loonsoommoti ataakilte ani egenno baalemuu tanattaneem ki'ne tanattantineemme loworeetina ani egenno gari afi'roommoti 3-4 egenno lowo xiqime no. Ani gati'ya mini'yanni iteemmo ageemmo birre afi'reemmohunni roore bushshu agarate ayyere agarate fooliishshi'rate lowo horooti aannohu yee kuleemmo. Kalaa Taadde xaati kuloottoe gara ikkiha ikkiro kowiicho xa tenne chigginye sirsatenni baasa horo afi'rootto gedeeti coyidhanni noottohuna tini xa wona bushshu shaqqilli ledo agarameoti qaete biinfilli ledora amadameohunni batira batirareeti kultayi noottohuna xa kayinni wole arso adderera sayisatto sokka ateti mayitawote mayite sayisatto? Lowo geeshsha danchaho xa'moottoe xa'morana anino bargixi kawiicho tenne Wondo Gannatete woradira Wotaru Qacamu qabale gabare mittu gedeetilla yaate. Xa kayinni lowo gabare loossannori kawiicho noona kullanninkere baale gibirinnu baalemuyi coorannore diadhitawo. Umi'yano adha hoogate kunni albaanni loworooti sainoehu. Xa kayinni konne yaannore adhine ka'neentinni xiinxalline la'ne adhine ka'neentinni shiimu dargi annu loworeeti xaqqa'moommohu yeemmohe woteno woliri loosi'reemmori assi'reemmori caatete loosi, shonkoru loosi, lalo ceeemmohu, diishsho ceeemmohu wolu noo noo gede hee'reenna inni kunni shiimu darginni 2, 6, 6 kumi aleenniiti hidheemmo gede wona albaano kuleeti saommona lowo xiqimeeti afi'reemmo. Xa kayinni roduuwi'yara ane gede loossanno abbaaworri gabarete ani kula hasi'reemmohu kuni wona ayinatu anatu xiqime talaaya'eeti noo xiqime gedenni wona albano hasaambaati sa'noommona shiima darganni oosichonsa tamaarsiisidhe heeshshonsa lawwoxira dandiitanno mannaati ikkitannohuna gabarenke ikkitinoti arso adderenke kunni loosinni qayyarantanno gede ane gede kunni loosira e'e ka'entinni heeshshonsa woyyeessidhara tenneeti ani amaaleemmo. Maawiyye xanaa kalaa Taadde yannakki tenne wudde yannakki ane sayisse kae uute kae xa'moommohe xa'mora malse baala qoloottoehura wodanii galaxxeemmohena xa wona yitayi noottohu maati wosinu chigginye hidhara kae dayentinni qixxaawe uurre agadhe noona xa chigginyekki dayino wosinira uute ka'e woxekki adhite ka'entinni keere hosi daanni galagale hige daanni xa'meemmohe gobanyaeemmohena jawaati. Eshi lowo geeshsha galaxxeemmo hayiletenni galaxxeemmo lowo galaxxeemmo Maganu maassiro'ne eshi. Radu qawalenke arso adderenna woradinke giddo heedhinayi baalunkura sokka sayisate baxeemmohu tini xa kowiicho la'neemmoti baatto 100 kaare meetire di''ikkitawo lowo geeshsha shiima baattooti. Hatteera shiima yanna giddo 3 agani giddo calla loonseenna wonankunni rodiinke coyi'ranna macciishshitinoonnina 2, 6 kumi geeshsha kiirrayi woxeeti. Oombarra 4 kumi chigginyenni 3 birre hisaawinni 12 kume birreeti kuni rodii afi'rinohu. Tenne kaima asse kaentinni betesewesi gawesi danchu garinni ashaashaa'le betesewesi nuuro woyyeessire kae hee'rayi noona ani sokka sayisa baxeemmohu maati kuni arso adderichi ayirradu baalemuyaho gamba yeentinni baalemuyu seejjo adhanni baalemuya ogimmate irko xa'manni konni deerrira iilleho. Xa konni ka'irano lowo deerra iillawotaati hedo heedhawonkehuna mitticho maati akkabaabenkera qaame atikilte aana calla caatenna shonkooru aana rarra'ne hee'neemmoti badhera gatisseenna dancha heeshsho tewo geeshsha hee'noommokki agbaabeeti noohuna xa ikka noonkehu konne looso loonse ka'neentinni wo'munku baalemuyu seejjo adhine ka'neentinni gawenkenna heeshshonke woyyeessi'neemmo gara ha'no yeemmo. Macciishshitinoe daafira lowohunni galaxxeemmo'ne. Keere hosse.